Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa syurutuhu ayyul wudu'i ka syurutil ghusli khamsatun ahaduha ma'un mutlaqun. Wa syurutuhu ayyul wudu'i, dan bermula syarat-syarat wudu, ka syurutil ghusli seperti syarat-syarat mandi, khamsatun yaitu 5. Jadi orang wudu itu akan sah kalau dia memenuhi syarat dulu. Padahal syarat ini bukan pekerjaan wudu, syaratnya aja dulu. Ingat nggak? Asyaratu ma yatawaqqafu alaihi sihatus shalah, ma yatawaqqafu alaihi sihatul wudu, ma yatawaqqafu alaihi sihatul saum, ma yatawaqqafu alaihi sihatul wudu wa laysa minhu. Syarat-syarat sahnya wudu itu seperti syarat sahnya mandi, yaitu 5 macam. Bila kurang satu dari yang 5 macam ini, maka wudunya tidak sah. Ahaduha, yang pertamanya ma'un mutlaqun, yaitu air mutlak. Ma'un mutlaqun, yaitu air mutlak. Yang pertama syarat banyu nang dibawa baudo itu adalah airnya air mutlak. Sekali lagi, airnya air mutlak. Apa air mutlak? Fala yarfa'ul hadsa wala yuzilun najsa wala yahsulu sairut taharati walau masnunatan illal ma'ul mutlaq. Barisilah, illal ma'ul mutlaq. Lagi, illal ma'ul mutlaq. Jadi kamu mengerti kalamnya. Ini kalam tam manbi. Perhatikan, fala yarfa'ul hadsa, maka tidak mengangkat akan hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Wala yuzilun najsa, dan tidak menghilangkan akan najis. Wala yahsulu sairut taharati, dan tidak hasil sudah kita bujurakan. Wala yuhsilu, dan tidak menghasilkan sairat taharati, semua barisi. Wala yuhsilu sairat taharati, dan tidak menghasilkan semua bersuci, walau masnunatan, sekalipun yang sunat, dalam kurung mandi sunat, illal ma'ul mutlaqu, kecuali air mutlak. Fala yarfa'ul hadasa, kada mengangkatkan akan hadas kecuali dengan air mutlak. Orang kada sah mandi junub kecuali dengan air mutlak. Kada sah berwudu kecuali dengan air mutlak. Wala yuzilun najsa, dan tidak menghilangkan akan najis. Najis pun kada bersih. Kita nih hati-hati, babasuh bakami, babasuh biabi, buang air besar, kada akan bersih, kada akan hilang najis itu kecuali dengan air mutlak. Jadi dengan air mutlak.
wala yuhassilu sa'irat taharah, bahkan tidak menghasilkan semua suci. Kada kawa menghasilkan semua kesucian. Napa rahmat? Semua kesucian. Suci daripada hadas dan najis. Hadas kecil, hadas besar. Najis mukhaffafah, najis mutawassitah, najis mughallazah. Semua yang namanya taharah itu kada akan berhasil, kada akan hasil illal ma'ul mutlaqu, kecuali air mutlak. Kecuali air mutlak. Nah, pertanyaannya, air mutlak itu nang kayak apa? Supaya kita berwudu bujur, mandi benar, membersihkan najis hasil. Wahwa ma yaka'u alaihi ismul ma'i bila qayyid. Air mutlak itu adalah air. Air itu yaka'u alaihi ismul ma', jatuh atasnya nama banyu. Dia disebut banyu. Paham? Dia disebut banyu. Bila kaidin, tanpa kait apapun. Air mutlak itu adalah air yang bebas. Bahasa kita nih, saya terjemah. Air yang bebas tanpa ikatan nama lain. Air mutlak adalah air yang bebas tanpa terikat satu nama. Kalau dia sudah terikat dengan satu nama, maka dia tidak mutlak. Contoh, pahami. Ini baik. Ini terikatlah dah namanya. Ini terikatlah. Namanya terikatlah. Terikat, bukan bebas. Sekarang ini banyu kita buat teh, makin terikat. Namanya banyu teh. Iyalah. Kita buat setrop, namanya banyu setrop. Namanya terikat. Paham? Ini kita buat ke ember, terikatlah. Terikat. Namanya kita menyambat banyu di ember. Air mutlak itu adalah air yang dia bebas daripada keterikatan sebuah nama. Dia bebas. Kada ada lagi arahnya banyu setrop, banyu teh, banyu kopi, itu terikat. Itu sudah ada mutlak lagi. Banyu nyiur itu terikat. Ini Bang, ini sudah terikat Bang. Banyu aqua sudah terikat. Nah, sehingga air nang dibawa bersuci itu jangan terikat dulu. Kalau sudah dia terikat, itu ada aturannya. Kada kau lagi dibawa menghilangkan najis dan sebagainya. Ada ketentuan-ketentuan. Kayak ini, kau lah membuangi najis kada bisa. Kada bisa. Dibawa bodoh kada bisa. Oh, berarti kada sah. Salah. Maksudku ini sudah terikat. Ini kada kau lagi dikucau. Di bobo udu dikucau itu kada kau lagi, karena dia sudah terikat.
Nah, sehingga ada yang namanya waridul ma, ada wurudul ma. Ada banyu nang mendatangi, ada nang sesuatu nang mendatangi banyu. Kalau kita ke kolam tuh kita nang mencolok, paham lah? Kalau ini kita berwudu, ini dikubuyakan banyu ini namanya warid. Itu kan Bapak, ini sudah anu lagi karena masih terikat. Ini kada disebut masih belum mutlak karena sudah terikat dengan benda. Dia ada ketentuan air yang dua ulah untuk dikucau. Alah, ini kada boleh membersihkan najis kalau najisnya dibuat ke sini. Tapi kalau disimburkan, tuh kada apa lagi. Ini sudah bebas tuh air bebas sudah. Lah, nah bahasa lain mana gampang. Banyu mutlak itu adalah banyu yang bebas dari keterikatan nama lain. Dia bukan mustamal, dia bukan mutanajis. Kalau mustakmal itu sudah terikat karena berubah warna, berubah bau, berubah rasa, bahkan dia sedikit. Banyu mutlak adalah banyu yang bukan mutanajis, bukan yang terkena najis. Bila kena najis berarti bukan mutlak lagi. Bila banyu itu mustakmal itu atau bisa disebut mutaghayyir, berubah warnanya, berubah rasanya, berubah baunya. Berarti dia tidak mutlak karena sudah terikat nama. Paham ya? Nah, ini kada boleh lagi dibawa untuk bersuci, kada boleh lagi dibawa berwudu, kada boleh lagi dibawa mandi, walau masnunatan, sekalipun masnunah, sekalipun mandi sunat. Orang menang, hati-hati benar. Makanya mandi orang pun hati-hati benar. Orang banyunya harum bima ilwirdi karena air mawar itu mustakmal. Itu mustakmal. Lalu ini kada sah benar dibawa bebasuh bekam nih. La yuhassilut taharah. Tidak menghasilkan bersuci. Banyu putih begula kada ada berubah warnanya, tapi rasanya berubah manis. Jangan dibawa membuangi najis. Mersihi teh ayam lawan banyu teh ngaramput lalu. La yuhasilut taharah wa la yuzilun najsa. Kada hasil bersuci menghilangkan najis kecuali dengan air mutlak. Jangan bersih teh cacak lawan banyu teh. Itu kada akan hasil kebersihannya, kada akan hilang najisnya. Sama mandi. Mandi hari raya, mandi Jumat, walau masnunatan, apapun mandi sunat itu kada akan hasil kecuali air mutlak. Itu dulu, kecuali air mutlak. Nah, jadi air itu mutlak ialah air mayaka'u alaihi ismul ma bila kaidin wa in rusyiha min biharil ma'i min bukharil ma'i at-tuhuril mughlah. Sekalipun dia rusyiha dipercikkan min bukharil ma daripada uap-uap air, uap-uap air
at-tahuri yang suci, al-mughla yang dididihkan. Lah, sekalipun dia rusiha dipercikan. Nah, dipercikan itu nih banyu, banyu uap banyu nang suci nang dididihkan banyu uap. Ada kali izin uap banyu mendidih itu ada. Uap itu tuh. Sekalipun artinya ini benar kada boleh kada suci sekalipun ininya kada terikat nama, tapi ininya sudah ada kayitnya ini adalah air uap. Lagi barisnya min bukharil ma'i, dari uap banyu, at-tahuri yang suci, al-mughla yang dididihkan. Atau ustuhlika bil khalitu, ustuhlika atau dihancurkan pihi ke dalam banyu al-khalid, sesuatu yang mencampuri air. Atau ustuhlika dihancurkan. Dihancurkan. Napa dihancurkan? Ke dalam banyu sesuatu yang mencampuri akan banyu, lalu menjadi ikatan. Itu kada mutlak lagi. Contoh, banyu dibuati gula, gulanya diharu, ustuhlika. Paham? Itu gula. Lalu gula itu ustuhlika, diharu, hancurlah, hilang nggak? Khalid bercampur lainnya lawan banyu, nyatu kada? Nyatu. Itu nyatu sudah. Antara gula lawan banyu itu sudah nyatu. Gula itu dinamai Khalid. Nah, ini sudah ngarannya sudah merubah nama banyu. Itu kada mutlak lagi ini toh. Mukhalid nanya. Jadi mukhalid. Karena sudah mukhalid, ada yang mencampuri, sekalipun yang mencampuri itu adalah menyatu lawan banyu. Ustuhlika fihi. Sekarang mana? Kita itu berubah merubah rasanya. Jadi manis. Sekarang kena ada bandai ustuhlika fihi,
tapi dia selama tidak bahasanya tidak merubah nama banyu kemutlakan banyu itu kada apa-apa. Contoh ustuhlika karena banyu sekarang ini nang kita beredar di Barabai itu banyu liding. Banyu liding itu ustuhlika fihil khalitu, dihancur di dalam banyu itu sesuatu nang mencampuri banyu supaya jernih. Apa itu? Yaitu kaporet. Nah itu selama kada merubah kemutlakan nama banyu, berarti kada merubah banyu masih mutlak. Tapi ketika dia merubah, berarti ampih inya mutlak. Banyu liding, kalau sudah keciuman bau kaporetnya, itu udah boleh dibawa wudu. Kada sah. Paham? Kenapa? Karena dia sudah ustuhlika fihil khalid wa tagayyara, berubah. Bau kaporet jangan bau banyu kaporet. Sudah terikat. Nah ketika ini campuran ustuhlika fihi buati kaporet tapi kada merubah apa-apa. Benar? Hanya menghilangkan anunya, benar? Menjernihkan banyu, anunya ini kada ada bau, itu kada apa-apa. Masih banyu mutlak ngaran. Tapi kalau banyu liding itu bau kaporet, tidak sah untuk berwudu, tidak sah untuk sairal tahar, seluruh bersuci kada sah. Mana apa ya? Nah, makanya kena ada bahasan antara bahasanya antara mukhalid lawan gair mukhalid. Itu tergantung deh. Bila inya sudah hilang baunya, suci. Paham? Sudah hilang. Ikatannya itu sudah hilang. Dia menjadi banyu mutlak. Tapi selama banyu kaporet itu berbau, banyu liding itu bau kaporet, jangan diudui, kada sah. Kada sah. Karena dia mutagayyirun bi khalitin. Kada ubahnya kita berudu dengan banyu bergula. Kenapa? Rasanya manis. Kada berubah kita berwudu dengan banyu bakasumba. Kenapa? Karena dia berubah warna. Adapun liding ini berubah bau. Ustuhlika fihi khalitun. Nah ini biasanya, hati-hati, ini biasanya di Barabai di mana-mana bila musim karuh. Bila musim karuh itu benar kaporitnya banyak supaya lakas jernih. Ini supaya lakas jernih. Nah itu jangan baunya jer bau kaporit, jangan bau wudu. Jangan bau wudu. Kenapa? Kada sah. La yarfa'ul hadasa. Karena syarat sahnya wudu ma'un mutlaq. Ini bukan air mutlak. Paham? Nah. Au qaidin bimuwaqatil waqi kama il bahri bi khilafil ma la yuzkaru illa muqayyadan kama il wardi au ghairu musta'malin fi fardhi taharatin bi rafi hadasin ila akhirih wallahu a'lam bissawab.